Good morning, ainé rokomé, odokké Mising réngam appíng kumpasudung ngo Morang Oma channel sokké. Supak ngolu darob dubo, odokké darob danna supak ngolu manti bí gakhir kirgela bidung, odokké ngo dung silo Bordoloni dolu so, suti patung émna ene mane, ajonuralopé gítung. Odokké supak ngolum gakhir tíyépé émna, anti bí píbila dung. Odokké sé katok agé mane gorulok gakhiré. Aro nammang bulugíngké goru dung émpila ngolum gakhir kirbitung. Odokké sé Bordoloni dolu sé kapé kapé idakji nolum ajjoko léngkan biyé. Odokké ngo video sém skip mapé kalutok buluk. Guys, anti bí odokké ngolu Oxomiya éralopé gídung, Misimang. Émdaggomsin tani kídí sé aipé aidak, mane Mising émpé, mane aoké bíro bírmang émpé asar bebohar kídí sé aipé aidak, odokké supak ngolu sa tídubo, sangémsin supak tídopé ngolum bitubo, oyo gakhirém tíngka supak sangém tídung sé sa. Odokké supak ngolu sa tínggela gílendak, buluk jega sé kapé kapé idakji édémsin ajjoko léngkan biyé, nolu kalutok. Bulukké sé ané ruyé, aipé kangkandak sé katok. Odokké ané ruido kapé ansing ansin asar sardan nolu kindung aipé. Édém ngolu ansin asar so ngolu gígong gígola buluk jega kídí sém kanggodung. Katok sé jega kídí sé aipé kangkandak. Aipé ansin asar yudak, supak ngolu rokompé gílendung. Katok sé lambédé, odokké Hewali bulu dada bulu wajan kídí dé gídung. Odokké katok élé bulu kangkané buluk jega sé. Video sém skip mapé kalutok aru ngo dekhai diyé, kapé kapé idakji buluk jega sé. Ngolu odokké kala supak gígong gígola kanggela supak hukumolopé gídakkubo. Odokké sé kowo sésin ngolum kanggo bodung. Odokké hukum sopé gígekula supak bulukké bari arangélé oko koying duji édém ngolu, oying ngolu mane hukum sopolo gída, ngolu room duna tani tu. Émpila bísin room dudak édé ngok ajoné, émpila bísin room olopé bomi komna bari dok ngolu, sé bari ara so ngolu oying makolo gídung. Odokké sé katok buluk bari sémsin léngkan bidung. Sé hol buluk bari dé, odokké sé fishery sin dung, sé buluk metikangé. Sé metikang appun sém ngo kangkandung kawala bultung. Guys, kangkíto bulu gali kídí sém, aipé uddopé gítak bulukké karon hé asi dungko, mane ané ruidak tu. Émpiné so asi kídí dé bidangkupé émna sémpé udo udpé ali kídí dém gídung. Odokké supak ngolu oka ngoying okol gídung. He wale ibu oka ngoying ola dubong. Bulu Okhomia émdakom sin aipé oka ngoyingém dodak. Mímpé ammé ludang Mising tani oka ngoyingém doyara émna. Émpigela Okhomia tani kídí sé mayang odang, ngolu gajon kídí sé aipé oka ngoyingém doludak. Odokké aru oko koyingém pato jiyelam sin ngo dekhaiye. Odokké sé kobo sé ngok appun dém rotpakto, sé kangkíto. Aipé mane dusto dak sé kobo sé. Aipé moisudang ngolum. Odokké supak ngo appun dém bilat dungku. Odokké appun dém aipé ngo kabal bíktagai, émpigel bí ngokolok rotto. Odokké dukbomna gídak lalat kupé émna. Odokké sé Hewali bí bulukké katong ngolu sémpin kosu oyingém dokkai ma. Émpigela bulu sémpin oyingém magela ngolum doboye kumda, odokké sé kato. Kosutok, kosutok mane tui di, tui di. Supak bí ladung. Jat jat sobom mogoda heko sé kangkíto. Kapí kapín sobom mobidaji. Supak ngolu gol nemu píkpoye. Sé gol nemu amodé. Aunty bí píbipé idung. Gol nemu dém píkgela supak ngolu nemu píkye. Nemu bari dokkésin supak ngolu gíadubo. Sémpé bari lo okol okol lela lépénamé, appíng mane donam tínam lela lépénamé. Sé katong nemu. Nemu sé aipé edak, amo bokké mane amo bom tas lutana eladung. Kato kai bokké bo edak. Sé nemu ngolu píktakbong nemu sémsin. Ngolu supak éddíko oying patoji appídém sé munang arasé boraila létak kato. Odokké supak oyingém pígam takbong ngolu. Sé kato munasé boraila létakbong. Ngolu sém bomiku. Odokké supak ngolu ukum sop gítungkubo. Odokké supak ngom chutney bonaito émna aunty bí sé bitak. Katok sé piyaj, odokké bilahi, odokké tiyo, odokké lene mírsí, appídém ngo supak chutney bonaiye, kalutok. sé ngo salad bonaila aipé méboda, odokké sémpé bonai gela dolída, odokké ngo sémpé bonai dak bonen, nolu kapéi bonai dak boson. Guys, supak salad ém bonai émtobo, odokké video sé sin aipé raidu bonen pida, odokké silok video sé sobo, next video ríksulangkupé, odokké ngok video sém kanggela appíng like bilang, share bilang, odokké ngok channel sopé anu gíadumílo, ngok channel ém subscribe bilang, odokké silopé.